Ngempelasonto kulindeleke idolobha leTheku lihanjelwe izivakashi ezahlukene njengoba kuzoba nemicimbi ehambisana nomjaho wamahhashi waminyaka yonke iDurban July. Lo mcimbi usuke uyinkundla yengqephu, kanti abasiki bengqephu bathi bazokhipha unyawo kulo nyaka. Le outfit engiyidesignile, inspiration yayo isuka from i-theme ekuthiwa i-Rider Wave. Ukusebenza ney'nkampani ezinkulu njengabo Hollywood no-tourism no-Durban Fashion, obviously kuzongenza ukuthi ngikwazi ukuthola amakhasitoma amanye amasha azobona umsebenzi wami nokuthi ngiwuthatha serious. Usihlalo wekomiti lezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha eThekwini, uThembo Ntuli, uthi balindele umjaho ozoheha izindimbane zabantu. Namhlanje besizothula iDurban July esilindele kuyona makufike abantu abangu 45,000. Labo bantu abawu 45,000 silindele mangabe kube khona imali engena emnothweni weTheku ewu 271 million. Kulindeleke ukuba kuvalwe eminye imigwaqo, kanti osikhwili phambana nobhoko bazoyikhotha imbenge yomile. Ama-traffic police azobe khona ukugada, kwenza isiqiniseko sokuthi abantu abezayo bayiphatha kahle, kanye nemoto zabantu futhi ziyakwazi ukuthi mayibhekeleze kwi-state ukuthi zibe khona within the city. Abahleli bomjaho bathi konke kumi ngomumo, kanti nezulu lizokuba livumile. We are all systems go for the Hollywoodbets Durban July 2024. We've been very fortunate this year. The weather's played the game. We've got glorious sunshine here this morning, and the weather's looking the same for the rest of the week. Lo mjaho wamahhashi uzokuba ngoMgqibelo eGreyville.